Este domingo se registró una nueva erupción volcánica al sureste de Islandia, en la península de Reykjavik. La grieta que está expulsando lava es de casi 1 kilómetro de diámetro. Horas antes la actividad sísmica se aceleró y los habitantes de las zonas aledañas fueron evacuados. Según las autoridades, se contabilizaron alrededor de 200 sismos.